Үтүө күнүнэн убастабыллаах биир дойдулаахтарбыт. То бастатан туран бүгүҥҥү бэйэбит биир дойдулаахтарбыт көрсүһүүлэринэн эһигини нэһилиэккэ олохтоохторун ааттарыттан уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна да кылгастык туох үлэ-хамнас бара турарын кылгастык билсиһиннэриэхпин баҕарабын. Ол курдук отто бу видео көстөр көстө турарын курдук быйыл биһиэхэ төһүрдээх тутуулар бара тураллар. Ол курдук отто бары билэр кулууппут биһиги ааспыт 2018 сыллаахха көтүрбүппүт уонна билигин ол же миэстэтигэр саҥа кулууп тутулла турар. Уонна этэҥҥэ буллаҕына кэлэр сылга 2020 сылга кулууп тутарыгар үлэҕэ киириэхтээх. Маны то Батгези диэн кыахтаах тэрилтэ тута сылдьар. Билиҥҥи туругунан бу видео көрбүккүт курдук 92 винтовой аныгылыы хавайы уже түһэн бүттэ. Материалларын барытын тастылар. Уонна то билигин биригээдэ кэлэн үлэлиирин кэтэһэ сылдьар. Уонна манна олохтоох уолаттар эмиэ кыттыһыахтаахтар диэн былаанныыбыт. Маны тэҥэ отто эмиэ биир өр сылларга кэтэспит объекпыт кэрэ эйгэтин оскуолата объега эмиэ тутуллар былааннанар. Ол курдук урукку спортзал оннугар дом спорта буолан турбут дьиэ оннугар миэстэтэ түһүөхтээх 1019 сыл бүтүүтэ үлэҕэ киириэхтээх диэн былааҥҥа турар. Бу икки этиллибит объектар объектар кулууп уонна кэрэ эйгэтин оскуолата ханнык даҕаны федеральнай, государственнай, республиканскай программа киирбэтэхтэрэ бу барыта оройуоҥҥа көрүллэр бюджеттан тутуллар объектар буолаллар диэн этиэххин баҕарабын. Манна то биһиги оройуоммут баһылыгар Алексей Михайлович Инкентьевка уонна эмиэ бэйэбит биир дойдулаахпытыгар оройуон Сэбиэтин бэрэссэдээтэлигэр Сергей Иванович Евсеевка махталбыт муҥура суох диэн этиэхпин баҕарабын. Маны таһынан бу объегинэн муҥурдаммакка эмиэ үрдээх үчүгэй хамсааһыннар бара тураллар. Быйыл Эбэ түөлбэтигэр биһиги дойдубутугар өр сылларга үлэлии сылдьыбыт бэйэбит уолбут Алексей Николаевич Тихонов ООО Арыылаах диэн тэрилтэтэ былырыын ааспыт сылга котельнай туппута, онтукатын быйыл үлэҕэ киллэрээри бэлэмнэнэ сылдьар. Бу үлэҕэ киирдэҕинэ отто ити эҥээр баар олорор чааһынай ыаллар ититии систиэмэтигэр холбонуохтаахтар уонна биир үчүгэйэ диэн тымныы уу эмиэ баар буолуохтаах. Бу систиэмэҕэ холбоннохторуна уже дьиэлэригэр полностью благоустройство киллэрэр кыахтаналлар. Маны таһынан иккис котельнайбытын эмиэ былаанна сылдьабыт. Ол курдук ЖКХ «Альтернатива» диэн тэрилтэ Василий Николаевич Меркурьев диэн салайааччылаах быйыл ылсан бу дьаһалтабыт дьиэтигэр кэннигэр урукку начальнай школа турбут оннугар сиригэр котельнай тутара былааннанар. Бу былааҥҥа олоххо киирдэҕинэ аны күһүн уже аҥаа икки аҥаар мегаваттаах мощностаах котельнай тутуллуохтаах. Бу котельнай тутуллан бүттэҕинэ кулууп уонна музыкальнай дьаһалта дьиэтэ аҕыс квартиралаах учууталлар олорор уопсайдара барыта бу саҥа тутуллубут котельнайга холбонуохтаахтар. Бу тутуллубут холбоммут объектарынан муҥурдаммакка эрээри эһиилгиттэн уже бу аттыгар баар Ленин уулуссаны уонна Гагарина уулуссаҕа олорор чааһынай дьон ыаллар дьиэлэрин эмиэ холбуурга былаан турар. Маны таһынан отто сылын аайы ити былырыыҥҥыттан Министерство финансов ыытар конкурсугар кыттан олоробут. Ол курдук бу нууччалыы эттэххэ программа поддержки местных инициатив граждан диэн буолар. Онно кыттан икки проекпытын аһардан олоробут. Ол курдук быйыл киирбит проектарга бу билигин үлэлии турар арочнай спортзал ойоҕоһугар аныгылыы ирдэбилгэ эппиэттиир спортивнай площадка тутуллуохтаах. Бу спортивнай площадкаҕа газон, футбольнай полелаах, газоннаах, баскетбольнай щиттаах буолар. Маны таһынан бу спортивнай площадка ойоҕоһунан ГТО нуорматын туттарар эмиэ площадка былааннанар. Конкурстун аастыбыт, проегын аардыбыт, көмүскээтибит. Хаччыта билигин кэллэ даҕаны конкурсун биллэрэммит аны көһүҥҥү бу площадкабытын тутан таһаарыахтаахпыт диэн былаанныыбыт. Иккис ааспыт проекпыт диэн буолар киирии бэлиэ сурук диэн ааттыыбыт сахалыы переводтаатахпытына икки сиргэ тутуллуохтаах Маалыкай границатыгар киирээһиҥҥэ Малдьаҕар өттүттэн кэлиигэ Тарыҥ үрэҕи аастыбыт даҕаны бу бэлиэ туруохтаах уонна иккис бэлиэбит диэн бу дэриэбинэ иһигэр киирэн иһээһиҥҥэ эмиэ үчүгэй баай Маалыкай диэн сурук турар буолуохтаах. фотозоналаах буолуохтаах уонна сынньанар сирдээх уонна үчүгэйэ диэн төгүрүк сыл устата уотунан хааччыллыахтаах. Онон отто быйылгы үлэбит былаана киэҥ. Бу барыта то этиллибит этиилэр олоххо киирдэхтэрин диэн эмиэ биһиэхэ биир улахан ситиһии, биир улахан кыайыы буолуо диэн эрэнэбит. Индиан тураммын өссө төгүл бу бүгүн мустан олорор биир дойдулаахтарбытын барыгытын өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Бары маннык түмсүүлээх, бары маннык биир санааҕа киирэммит, төһө да эһиги ыраах сытар буолларгыт биһиэхэ то көмөлөһөргүтүгэр биһиги олуһун диэн махтанабыт уонна олуһун диэн үөрэбит. Өссө даҕаны бу түмсүүбүтүн күүһүрдүөххэйиҥ уонна бары биир санааҕа киирэммит бары дойдубут туһугар, Маалыкай туһугар, оройуоммут Ньурбабыт туһугар үлэлиэххэйиҥ диэн ыҥырабын. Күндү биир дойдулаахтарбыт, дьоллоох Дьокуускай куоракка олорор биһиги нэһилиэкпититтэн төрүттээх бар дьоммут. Эһигини бүгүҥҥү көрсүһүүгүтүнэн биһиги Бордоҥмут нэһилиэгин дьаһалтатын аатыттан итии-истиҥ Эҕэрдэ! Бүгүҥҥү көрсүһүүгүт эһиэхэ дойдугут туһунан үтүө өйдөбүлү аҕаллын диэн биһиги бу кылгас эһиэхэ бэйэбит эҕэрдэбитин ыытабыт. Маалыкайтан биир дойдулаахтарбытыгар итии-истиҥ эҕэрдэ тириэрдэбит. Эһиэхэ баҕарабыт туох баар аан дойдуга баар үчүгэйи, дьолу-соргуну. Бары тэҥҥэ сылдьыҥ, биһиги билигин эһиэхэ эҕэрдэ ырыабытын ыһыллаан иһитиннэриэхпит. Үрдүбүнэн кубалар көтөн аһан эрэллэр, саҥа хардыы маҥаннар, эн биһикки иккиэлэр. Доҕорум куба курдук, эн кэрэҕин нарыҥҥын, Бу сиргэ көрдөөн булбут мин дьолум эн буоллум. Биир дойдулаахтарбытыгар эҕэрдэ! Чэ, Дьокуускайга олорор күндү биир дойдулаахтарым, аймахтарым бука бары итии истиҥ эҕэрдэни ыытабын. Мин отто билигин 92 саастаах кырдьаҕас оҥонньорбун бэйэҕит да билэргит буолуо. Эһиги доруобай олоруҥ, дьоллоохтук илдьиҥ, үчүгэйдик үлэлээҥ, үөҕэтигэр ситиһиини баҕарабын. Үөрэхтээхтэр үчүгэйдик үөрэниҥ, хандал хаас кэлэн эрэр, уу бөҕө таххар, Маайга хара сир оҥороору турар быһыылаах, көтөр сүүрэр кэлиэҕэ булчуттар дьэ бултааҥ, алтааҥ, бары доруобуйаны баҕарабын. Биһиги Модьуукаптар дьиэ кэргэттэрэ Дьокуускайга олорор биир дойдулаахтарбытын, ытык-мааны дьоннорбутун тус бэйэбит дьиэ кэргэммит аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит! Бары үөрэххитигэр, үлэҕитигэр ситиһиилээх буолуҥ, олоххутугар дьоллоох уонна муус курдук доруобай буоларгытыгар баҕарабыт. Уонна түгэнинэн туһанан биһиги бэйэбит сиэттэрбитин Сардаананы, Максимы, Мичили, Айкаары Бука барыгытын үөрэххитин ситиһиилээхтик бүтэрэргитигэр уонна онтугутугар үлэ булан үлэлииргитигэр баҕарабыт. Туох баар бу дойдуттан төрүттээх Дьокуускай куорат олохтоохторун, ытык кырдьаҕастары, эдэрдэри барыларын үчүгэйдик өлүөр-сөлүөр сылдьан үлэлииллэригэр, хамсыылларыгар, үөрэнэллэригэр баҕарабыт. Дьоллоох буолуҥ, доруобай буолуҥ. Отун хаахтын туохха билбэт оломзуом ол быт төрөөбүт сылбынан Үбэһэталлаах төрөөбүтүм. Иһинээп таҥараҕа. Иһинээп таҥара диэн баар эбит дуу? Ил соҥор саҥарда күһүн. Оттон мин ааһым диэтэ оннук билигин хатаан хаалбат курдук умнан түмнэллэ кээбин Этиэнэ курдук өйдүөх туоххай тобуок курдук оттон буола туохтар дүҥ-даҥ курдук илбэй хаара киирэн барабын. Бэйэм дойдум дьонноругар эҕэрдэлиибин. Туохтаары баба Доруобай буолуҥ! Доруобай буолуҥ! Дьоллоох буолуҥ! Мин, мин курдук уһун үөрэниҥ, доруобай буолуҥ диир. Хаппыталыыс булааһа хара баттан накааһа эдэр сааспын дойбута элбэх эйгэм үүммүтэ. Тоҕо хеттааттаах пиэньэрийэм, оҕом нэлмиэбийэм миигини арахсар укка, митиилгэ ыллаахтар ытыкка. Биһиги Маалыкайга олохтоох Дьаакыбылаптар дьиэ кэргэттэрэбит. Дьоллоох Дьокуускайга олорор дьоһун-мааны дьоннорбутун, оҕолорбутун, аймахтарбытын, табаарыстарбытын, доҕотторбутун бу кэлэн иһэр үтүө сааһынан эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кинилэргэ уһун, дьоллоох олоҕу, оскуолаҕа үөрэнэ сылдьар, гимназияҕа үөрэнэ сылдьар үс оҕобутун, университекка үөрэнэ сылдьар биир сиэммитин барыларын эҕэрдэлиибит. Дьоллоох буолуҥ, доруобай буолуҥ, бары үтүөнү баҕара хааллыбыт дьаакыбылаптар. Куоракка олорор биир дойдулаахтарбытын, аймахтарбытын уонна устудьуон оҕолорбун, сиэннэрбин уонна хос сиэннэрбин бу кэлэн иһэр сааскы бырааһынньыгынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин уонна эһиэхэ барыгытыгар дьолу-соргуну, үөрэххэ, үлэҕэ ситиһиини баҕарабын. Легаевтар дьиэ кэргэттэрин аатыттан. Күндү биир дойдулаахтарбытын, куоракка олорооччуларбытын, кырдьаҕастары, оҕолорбун, сиэннэрбин бу хаас кэлэн иһэринэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин уонна оҕобор Петя быйыл үөрэҕи бүтэрэр, ону үчүгэй ситиһиини баҕарабын дипломун үчүгэйдик көмүскүүрүгэр. Дьоллоох буолуҥ, доруобай буолуҥ. Күндү биир дойдулаахтарбыт, олус үөрэбит биһиги эһиги маннык куруук алтыһа сылдьаргытыттан уонна күүс-көмө буоларгытыттан олус үөрэбит, киэн туттабыт эһиги ситиһиилэргититтэн уонна оттон эмиэ даҕаны инникитигэр биһиэхэ күүс-көмө уонна оттон биһиги эһиэхэ күүс-көмө буолуохпут диэн эрэх санаалаах сылдьаммыт инникитин диэки этэҥҥэ бииргэ хардыылаан иһиэххэйиҥ.